Voilà, donc azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Donc, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, la Kabylie attan deg yiwet teswiɛt, attan gar ifassen n wuccanen, gar ifassen izerman, gar ifassen lɛibad, yir lɛibad. La Kabylie attan vraiment en danger. Tɛedda l'opération de Kabyle, l'opération-nni Zéro Kabyle, ur rwin ara, tɛedda les terres brûlées, serɣen akk, ur rwin ara, ad ttawin arraw-nneɣ ɣer lḥebs, ur rwin ara. Tura, atan lwali de Tizi Wezzu, ay atmaten, d acu d-issufeɣ comme, amek i s-qqaren, d acu d-issufeɣ comme décret neɣ note à tous les citoyens kabyles. Ur xeddmen ara la quête, ur ttɛawanen ara imuḍan-nsen. Agi ay atmaten, c'est grave. La cagnotte, mačči i lǧib-is ara ruḥen, deg lǧib n wid yebɣan ad ɛiwnen. Teẓram akk imuḍan-nneɣ akk nekni, kra n win i d-ikecmen ar dagi, presque mačči d ddewla, ddewla n Lezzayer tamesbaṭlit, surtout ma yili d aqbayli. D'ailleurs, yiwet tikkelt ma twalam, yiwen uchanteur-nsen, fkan-as l'avion, wwin-t ad t-id-ṣwanyin, xellṣen-as kullec. Dḥmani Belɛid, en tant que chanteur, gezmen-as aqejjar-is dinna meskin, ulac wi t-iɛawnen, ddewla, pourtant c'est un chanteur, am win am ma. Mais ad twalim kan belli xeddmen une très, très grande différence entre aqbayli d uɛerbub neɣ d uzzayri-nsen. Donc, ad sen-iniɣ, même kunwi iqbayliyen-agi inselmen, vous êtes concernés. Tettekkim i ccɣel-agi. Ayɣer i tettekkim i ccɣel-agi? Parce que tzemreḍ azekka d yelli-k, d kečč, aql-ak d ineslem. Mi ara k-agin ad jemɛen iṣurdiyen bac ad k-ceyyɛen ar Fransa neɣ ar la Turquie bac ad teṣwanyiḍ, anda i tewweḍ tamurt n teqbaylit, anda i ɣ-ssawḍen wigi ɣ-iḥekmen akka, rnu-yas anda i ɣ-ssaweḍ, justement, kunwi i ten-ittabaɛen xawa xawa. Donc, ay atmaten ay iqbayliyen, donc ad d-iniɣ akk azul fell-awen. Twalam akk la vidéo-nni n Beɛbeɛ TV. Beɛbeɛ TV. Attan. Tafamilt-nneɣ Gumeẓyan, nekk d yemma-s n Ɣaliya Gumeẓyan, yebda-tt-id d lalimi. Yebda-tt-id d lalimi, après ttruḥu ɣer ṭṭbib, as-yeqqar d lalimi. Twala teqqar yemma yeskuṭṭef akk uksum-iw. As-iniɣ a Ɣaliya, amek akka yeskuṭṭef akk uksum-iw? Tuɣal daɣen teqqar, teffeɣ-d akk liṭac deg uksum-iw. As-iniɣ ma acu kem-id-iḥuzan? Ad d-tenna yemma xaṭi. Nniɣ-as iruḥ ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Truḥ texdem les analyses. Mi truḥ ad d-tawi les analyses-nni, nnan-as comme quoi aql-ikem ṣubbent-am les plaquettes. Truḥ direct les urgences de l'hôpital. Truḥ ɣer sbiṭar, si mois d'août. Si mois d'août i sbiṭar. Armi rkan idammen, rkan les plaquettes, rkan idammen, rkan les plaquettes, rkan idammen. Après, ugin ad ɣ-d-inin d acu tt-yuɣen. Ugin ad d-inin d acu tt-yuɣen. Mi ruḥ ad s-iniɣ acu tt-yuɣen, ad d-inin mačči ass-a. Mi ruḥ ad d-inin mačči ass-a, armi ruḥ d rebɛa wagguren. Telḥa teqsiṭ i s-rkan idammen, idammen akked les plaquettes d ddwa-is. Lɛac akk ddunit kamel yefkan-aɣ-d idammen. Ahat tɛeddan 800 lɣaci i s-d-yefkan idammen. Asmi d-iḥḍer ɛmani, kecment service, ahan tettwaḍ akka 6 wagguren akka di sbiṭar, kecment service. Ad qqarent ilaq ad s-terrem adif. Nniɣ-as anda d-afan adif? Ad qqarent ilaq ad ɛeddin akk watmaten-is, ad ruḥen ar Seṭṭufa bac wwin-d rendez-vous, ad s-xedmen dinna, ad s-xedmen dinna tagi, les analyses-agi. Ffɣen-d ukli, mais mačči kif kif. Yessetma-s di Fransa, daɣen kif kif, nceggeɛ ɣur-sent, ceggɛent-d les analyses-nni dagi kif kif. Ad qqarent tura ilaq ihi, si Seṭṭufa baca, ad qqaren ilaq tura ad tt-tawim, ad tt-tceggɛem lxareǧ. Dinna zemreɣ ad as-d-afen lehlak-is. Mi s-nexdem akked lekwaɣeḍ ad tt-iceggeɛ lxareǧ, iffeɣ-d, nna-tagi, projet, nna-tagi, lehdum-agi, lehlak-agi, ɣlay. Ɣlay, nekkni mačči ur nezmir ara a mmi. Iɛedda 2 imelyaren. Wellah ma nezmer, amek ad t-nqabel? Taqrurt-agi tekker-d meskint, truḥ, seg wasmi tekker di lqarya-ines, Leqraya-s i ccɣel-is akk. Dayem d tamezwarut di likul. Ad tmenniḍ ass-nni ad isentu ara, yiwet n sérieux deg-s, yiwet n ṭṭaɛa deg-s, d ayen ur tettamneḍ a mmi. Aql-i seg wasmi akka d hlik, aql-i dawceɣ. Imagine bɣiɣ ad xedmeɣ, akka i yura Rebbi, akka i yura. Acu xedmeɣ? Ttaraɣ-as libaraka Rebbi irkelli. I tejmaɛt-agi n Ifṭuren, bedden akk fell-aneɣ, ɛṭi-ten ṣṣaḥa. Ur ɣ-ǧǧan ara weḥd-neɣ, teɣzi leɛmer-nsen irkelli. Lɣaci irkelli. Bedden akk fell-aneɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Aniwa ad yettugad? Wayen ad yettugad, wa yefka-d arraw-is, wa yefka-d idrimen-is, ɛṭi-ten ṣṣaḥa akken llan akk. Ass-agi ur d-ufiɣ ara mani weḥd-i. Rebbi ad sen-d-yernu lxir. Wagi agi akk di lɣerba daɣen ad sen-ibarek Rebbi akken llan akk axxam axxam. Ad qqaren akk d tugadut. Lxir huma ɛerḍ Rebbi ad sen-d-yernu lxir. Agi taqwart-agi ma tettwaliḍ akkagi, mi ttwaliɣ akka tegzem ṣṣura-w. Mi ttwaliɣ akka. Voilà, donc, wallah, ma zemreɣ ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma zemreɣ ad kemmleɣ ad sleɣ. Parce que c'est vraiment, c'est touchant, c'est blessant. Lehdur yekkaten ar wul. Donc, ad awen-d-kemmleɣ kan belli taqcict-agi, c'est une étudiante. Taqcict-agi Ibetṛunen. La famille, sɛan la famille deg Ubizar diɣen, tessnem akk ṣḥab Ubizar. Sɛan un lien de parenté ameqqran deg Ubizar. Donc, ad weṣṣaɣ, ad s-iniɣ akk i wat Jennad, ad s-iniɣ akk i ṣḥab Ubizar, ad s-iniɣ akk i ugad akk izedɣen deg Uzaɣar, un peu partout, puisque deg Ibetṛunen-agi, neɣ di Mirabeau, neɣ d, ruḥ arma d Mɛatqa, d asawen akk, irkelli, ad sen-iniɣ, neɣ un peu partout di la Kabylie, win vraiment yettḥussun belli azekka, qqaren-ak nul n'est à l'abri, lecɣal-agi ass-a fell-ak, azekka fell-i, ddewla am tamesbaṭlit ur tettɛawan ara. Donc, il y a 3 jours de ça, lwali de Tizi Wezzu yessufeɣ-d lqanun, win ara d-ijemɛen iṣurdiyen, ama i umuḍin, ama i lḥaǧa nniḍen, ad t-awin ar lḥebs. Wagi d lwali n Tizi Wezzu i d-yessufɣen ahdum-agi. Mais kkes aɣbel, llan ugad dagi di Fransa ur nesɛi ara l'interdiction de cagnotte. Donc, ay atmaten, la cagnotte attan tebda. Le lien de la cagnotte attan tebda, win yebɣan ad iɛiwen taqcict-agi. Après, ad wen-d-fkeɣ akk ciṭuḥ les renseignements ɣef teqcict-agi. Le lien de la cagnotte. Attan armi d tura i ssawḍen 1175 euros, parce que melmi kan i tkumaṣi la cagnotte, umbeɛd txuṣṣ ciṭuḥ la publicité, teẓram akk wid ixeddmen live ass-agi, ceɣlen kan d wayen nniḍen, ugad i ilaq ad d-hedren ɣef ccɣel-agi, diɣ ur d-heddren ara, tilivizyu ur nesɛi ara, bon, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yettuɣaḍ lḥal. Tessawel-iyi-d la famille, la famille n teqcict-agi, nnan-ak a Dda Ḥemmu, wacu ara txedmeḍ? Nekk ayen umi zemreɣ aql-i ad t-xedmeɣ. Ad t-xedmeɣ deg wul-iw, ad ɛeggḍeɣ, ad hedreɣ, mačči kan di YouTube, ad t-id-xedmeɣ même deg winat di TikTok-nni, ad slen akk medden. Ad ẓren akk medden d acu i d ayen, d acu d lemɛawna. De toute façon, tout le monde peut être concerné s lehlakat am wigi. Taqcict-agi, donc, akken i wen-d-nniɣ, atan le lien ad tafem ar ɣur-i, le lien la cagnotte ad tafem di Facebook-inu, Ḥmed Aberkan, neɣ Aberkan Aqbayli, kliki-yas. De toute façon, ad t-id-xedmeɣ tura deg winat di Facebook-inu, kliki, ma tzemreḍ ad tɛawneḍ, s 10 euros, s 20 euros, ad ruḥen directement ɣer la cagnotte, ur ẓriɣ ara anwa i tt-id-ixedmen la cagnotte-agi, i teqcict-agi, d sûr d la famille-ines, neɣ d ṣṣḥab taddart-is i tt-id-ixedmen. Donc, taqcict-agi, akken i wen-d-nniɣ, taqcict-agi, ad ɛawdeɣ, parce que yeɛni-d akk les renseignements-ines. Atta tagi. Voilà, hop, wagi d lien-nni. Atta tagi. Donc, nous faisons appel à vous tous pour notre petite sœur Ghalia, jeune étudiante de 21 ans, malheureusement hospitalisée en Algérie depuis le mois d'août 2021 et jusqu'à présent. Donc, l'Algérie ur tezmir ad k-id-tessufeɣ, ad k-tsoigner, ur k-tsoigner dinna parce que ur sɛin ara anda ara k-soigner. Zemren kan ad t-awin ar ccix lǧameɛ, neɣ ad t-awin ar tmeqbert. D ay ssnen wigi, ssnen tameqbert, إنا إليه راجعون, neɣ ar ccix lǧameɛ, قل هو الله, netta akk yesseḥlu, yella ccix lǧameɛ, lecɣal am wagi, lecɣal am wigi, d sbiṭarat kan lɛali i ilaqen di tmurt-nneɣ, mačči d ccix lǧameɛ, neɣ s Lqur'an Lkarim ara tettṣwaniḍ. Wagi, c'est tout est scientifique. Lecɣal-agi, il a dû stopper brutalement son année universitaire parce qu'il était trop faible. Donc, une maladie rare et grave, rappelez, qqaren-as aplasie médullaire sévère. Aplasie médullaire sévère. Bon, sɛiɣ kra n ṭṭebbat dagi d imeddukal-iw, ad ten-id-ɛerḍeɣ abeɛḍ n wussan akkagi mi stufa, ad sen-iniɣ ad ɣ-d-mlen, ad ɣ-d-hedren ɣef ccɣel-agi, ɣef la maladie-agi. Donc, moi, mon but, ass-agi, d acu bɣiɣ? Bɣiɣ taqcict-agi, la cagnotte-agi yellan akka dagi di Fransa, beaucoup plus, ilaq ad ttupartaji mliḥ, mliḥ, ça concerne quand même tigejdit, talemmast n wexxam. Alors, attan tayemmat-agi i tt-iwwin 9 wagguren, i tt-ibbubben, i tt-issuṭḍen, i tt-id-isekkren, i yefkan leɛtab fell-as, umi tettergagi tasa fell-as, mi ara truḥ ar lakul neɣ ar l'université, ama deg ubrid, ama, twalam akka tecweḍ tasa-s, la ǧeɛleɣ ula d kunwi ahat ad ken-tɣiḍ tyemmat-agi, ad ken-tɣiḍ la famille-ines, ad ken-tɣiḍ teqcict-agi, parce que, a winnat, ma d tayaziḍt-ik, ur d-tkeččem ara s axxam, ad teqqim deg uqwar n wabɛaḍ, ad k-iffeɣ leɛqel. Am tura, ma d yelli-k neɣ d mmi-k i yessawḍen ar ccɣel-agi. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥudd aḥunnu fell-awen. Donc, le lien, ad tafem ar ɣur-i, ad tafem un peu partout, di Facebook inu, di Facebook n wiyaḍ diɣen, takit, ad t-id-npartaji ar kulli. Ruḥet, i leɛnaya-nwen, ɛawnet taqcict-agi, ad tt-id-nsellek akka i tmurt n lhemm-inna. Ma d lwali-agi yugin ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, leǧwameɛ, xas ad n-tjemɛem iṣurdiyen, xas ad truḥem ad tessemtarem di les pompes à essence bac tebniw leǧwameɛ, ma d imuḍan-nneɣ, c'est interdit ad d-nejmeɛ iṣurdiyen. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tagi dɣa tgerrez akk. Tagi dɣa tgerrez, a wen-qqareɣ 3 yyam ayagi kan i yestenya lwali i lɣaci, i tudrin kamel, yenna-yasen i iǧadarmiyen-is, i lewḥuc-is, i lɛesker-is, yenna-yasen lukan ad d-jemɛen iṣurdiyen ɣef umuḍin, yenna-yas ad ten-awiɣ ɣer lḥebs. Awet-as ad tesker tura. Tura ma d irgazen i nella, ma d izmawen, ma d imaziɣen, ma d les hommes libres, ur nettaǧǧat ara ccɣel-agi ad iɛeddi, axaṭer dayen aṭas i iɛeddan ɣef iqerray-nneɣ, aṭas i ɣ-xedmen, aṭas i ɣ-rekḍen, aṭas i ɣ-regmen, aṭas i ɣ-kksen, dayen kksen sser fell-aneɣ. Ulac d acu d-yeggran ass-agi. Tanemmirt, aḥudd aḥunnu fell-awen.